أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يزل على عباده خبيرا بصيرا. والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وعلى من تمسك بسنته وتأدب بآدابه وتخلق بأخلاقه. أما بعد، إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ulian u pedta tanu endu pugi tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na di tanu pindan i kadsukur tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kapanginsalamatan tanu, kadsukur tanu sa kanu limu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, magabi endu malemag, uman uras, uman minutus na gagedam tanu su limu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. A magidsan i mapayag endu masul na limu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na det sa kanu ulipen nu Allah a balitiala sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, det sa kanu manga taw a balitiala sa kanu Allahu Ta'ala i magkimat-kimat ilan, kambebentengan ilan i namba a manga limu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ped pan a kadsukur tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na adi-adi pamun ka su nasama a umul tanu a paidu na sia tanu gausal, sia tanu gagamit sa kanu kapebatik, kapendiaga sa kanu program a ya pembitialan a program na pantag sa kanu kapedsimba sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Masla ba i nia ba a kadsukur sa kanu Allahu Ta'ala sa adi-adi pamun ka nataufikan su uman i isa salkitanu sa kailay, kandiaga, kabatik sa kanu programa a ya pembitialan na agama, agama Islam. Kagina ngibu i manga taw, gatusan i manga taw, milyun a manga taw, manga bakante su uras ilan, manga mabagel su lawas ilan. Ugaid na entu ba a kangabakante nu uras ilan, kangabagel u lawas ilan na di nilan ba entu ba gausal sa simba sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga lusud sa tian sia sa kanu agama nu Allah. Babay, mama, magidsan i mawatan, masiken, magidsan i ganat sia sa kanu Pilipinas, san sa dalpa tanu, inged tanu a Pilipinas, endu su manga babay, mama a pebatik sa programa a sia sa kanu dalpa nu nia a manga Arab. Na pangeni-ngenin tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala i nia a kabamangagi tanu, kapebpamandua tanu, kapedtatabanga tanu, na balasan tanu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa balas. Endu nia a penggulan tanu, kapembitiala tanu, kapedsabanding tanu sa kanu agama nu Allah, na baluin nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu timbangan tanu, timbangan u manga galebekan tanu a mapia. Ya den masla a pangenin tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na malimud tanu, makaludep tanu tanan sa kanu surga nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala a Jannatul Firdaus, insya Allah. Manga lusud sa tian sia sa kanu agama nu Allah. Saguna ba nia ba a magabi na ya ku galinian papedtadem sa kanu ginawa ku taman den sa kanu a manga pagali ku babay mama, sa endaw i taman u itawfiq u Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu sa kanu nia a magabi na pidtalu a nia a bungawan u kadtatabanga sa kanu galebekan a mapia endu gilek sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Babut ta'awun alal birri wat taqwa. Insha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, endaw taman i magaga tanu a itawfiq u Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu sa kanu nia a magabi, sa kanu nia ba a bitiala, apia ya nin kaaden i madakel sa kanu manga ulama tanu, manga doktor, manga magister, i nakambitiala sa kanu nia a maudu, nia bitiala a pantag sa kanu bitiala, pantag sa kanu agama Islam, na dikena pakagera malu kabapalumanan i bitiala a pantag sa agama Islam, kagina su Allahu Subhanahu wa Ta'ala na andang nin na pidtalu nin. Patadem-tadem ka ya Muhammad. Kagina san den sa kanu kapatadem ka sa kanu bitiala a pantag sa agama Islam na di kalu-kalu makangguna sa kanu manga taw a mu'min, balitiala sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bungawan atawa kaped sa kanu manga bungawan u kadtatabanga sa kanu galebekan a mapia endu gilek sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pidtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa Suratil Ma'idah. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Pidtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Endu edtatabanga kanu, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ayatan a nia na aden nu sa kanu nia ayatan. Pidtalu nu Allah, endu edtatabanga kanu sa kanu galebekan a manga mapia endu gilek sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sinugu tanu sa kadtatabanga sa kanu galebekan a galebek a bir. Ya maitu na galebekan a mapia endu sinugu tanu sa kanu kadtatabanga sa kanu galebek a gilek sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ulian nu nia ayatan, ulianan u kinasugu sa lekitanu sa kadtatabanga sa kanu galebekan a mapia endu gilek sa kanu Allahu Ta'ala na sinapalan tanu man sa sumpat u nia ayatan, wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Endu da kanu edtatabanga, tig u Allahu Ta'ala, sa kanu galebekan a kasupakan, galebekan na ya lun gakua na kadusan, galebekan a mungkar, endu den san a galebekan a manga muharramat, na sinapalan tanu sa di tanu edtatabanga sa kanu galebekan a ya ba antu galebekan na galebekan a ya gapantiali na kadusan lu sa kanu Allahu Ta'ala, endu galebekan a ya lun gapantiali na kapamagukag, galebekan a ya gapamantiali na kajungkang bangking, na namba na sinapalan tanu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Balingan tanu sa kanu unan u nia ayatan, pidtalu nu Allahu Ta'ala antu a kadtatabanga sa kanu galebek a bir endu galebek a taqwa. Si Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, na ya nin kinama'na sa kanu kalima sia a bir, na tig nin fi'lul khair aw fi'lul khairat. Kadtatabanga sa kanu galebekan a langun pan a galebekan a mapia, simba lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tig nin fal bir huna fi'lul khair aw fi'lul khairat. Kalima sia a bir, na tig i Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, na kadtatabanga, kanggalebek sa kanu galebekan a mapia lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. At-taqwa sia, tig i Al-Imam An-Nawawi, na ijtinab al-muharramat atawa ijtinab ash-sharr. Kadtatabanga sa kanu galebekan a mapia, endu kadtatabanga sa kanu kapananggila. Taqwa sia na ijtinab ash-sharr, kapananggila sa kanu galebekan a mawag lu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga Bangsamoro a tanan den mabagel i palitiaya nin sa kanu Allah. Det salkitanu atawa sinugu tanu sa kadtatabanga sa kanu galebekan a mapia. Madakel i galebekan a kadtatabanga sa kanu galebek a mapia. Atawa madakel i manga bungawan a kanggalebek sa mapia. Lurep ren sia ba su kadsambayang, kabuasa, kapakan, kaganduli, kapanadaka, kadtabang sa kanu manga taw a pakanasisita, na galebek ren ba entu ba a mapia a simba lu sa kanu Allah. Kadtatabanga man sa gilek sa kanu Allah, na kadsasapala sa kanu langun u ikalinget u Allah, langun a manga muharramat lu sa kanu Allah. Kadtatabanga sa kanu galebek a gilek sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na upama ka su tagapeda nengka, su pamilya nengka, su manga suled nengka, su madakel a manga taw, ka gelen nengka silan a penggalebek sa kanu mawag, gelen nengka silan a penggalebek sa di mapia, ay, sapali ka. Sapali ka sa endaw taman i magaga nengka i tawfik u Allah. Sapali ka silan, ungkir ka silan sa kanu entu a galebekan. Gelen nengka i tagapeda nengka pakasibay, na sapali ka sa endaw taman i magaga nengka. Ka ped den ba entu ba sa kanu buntal u kadtatabanga sa kanu galebek a mapia, endu galebek a kagilek sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanggalebek sa mapia, endu kadtatabanga sa kanu kasapal sa kanu mawag, manga muharramat a inisapal u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ped a dalil sa kadtatabanga sa kanu galebek a nia mapia, endu kadtatabanga sa kanu galebek a kagilek sa kanu Allah. Kagina madakel i manga dalil, magidsan i bun sa kitab, bun sa Qur'an, atawa bun sa sunnah an-nabawiyah, hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam, na madakel i manga adillah as-sahihah. Madakel i manga dalil sa mimbitiala sa kapianan atawa kadtatabanga sa kanu galebek a mapia endu kadtatabanga sa kanu galebek a kagilek sa kanu Allah. Pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikadua a dalil, na pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa Suratil Asr. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Nia ayatan na mana kadtalu tanu antu kagina madakel i kinakineg tanu lun. Ugaid na min babit tadhkir, sa gemanat sa kanu ginawa ku taman den salkanu a pakailay sa kanu nia a programa. Wal asr, midsapa su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu udas atawa waktu, atawa ka waktu nu asr. Namba i pidsapan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na waktul asr, atawa ka udas, atawa ka zaman. Sa ngin i pidsapan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu waktu nu asar atawa kanu uras, tig nin, innal insana lafi khusr. Sabenar-benar sa kanu langun nu manusia na gatagu silan sa kanu kalugian atawa ka gangalugi silan sa kanu namba uras, namba timpu. Su manga mufassirun na ya nilan kadtalu na amaingka edsapa su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu galebekan a enggagaisa, Su manga mufassirun, amengka edsapa su Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu galebekan, atawa edsapa su Allahu Ta'ala sa kanu enggagaisa, na pakatutulu, tig u manga mufassirun, sa yadullu ala azamatihi wa ahammiyatihi. Pakatutulu sa kanu kasela nu nan a galebekan, kasela nu entu ba a galebek, endu kaimportante nu entu ba a galebek. Sabenal-benal sa kanu langun nu manusia na gatagu silan sa kanu kalugian amengka timpu nu uras, timpu nu asr. Sa aden istithna sa kanu nia a ayatan, aden natabia sa kanu nia a ayatan. Ya nin maana, kinadtalupan sa aden natabia sia sa kanu nia a ayatan, ya nin maana na kena besen langun a manusia ka gangalugi sa kanu namba a uras atawa namba a timpu. Ka aden natabia sa kanu nia a ayatan. Ya ba entu natabia a manga taw a di galugi na entain nganin i makasipat sa kanu galebek. Entain nganin i makasipat sa kanu galebek, tig i Imam An-Nawawi, sa pat timan a galebek a sumpat bun a nia ba a ayatan, na entu ba su manga taw a di galugi. Tinabia nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala i pat timan a galebekan, pat kaklasian, amengka enggalebeken nu ulipen nu Allah, amengka enggalebeken nu taw na di malugi sekanin sa kanu timpu, entu a timpu a pidsapan nu Allahu Ta'ala su manusia lu ba na gatagu sa kanu kalugian, gatagu sekanin sa kanu galugi sekanin. Illalladzina amanu. Pakikineg nu endu panuliman nu, gimat-gimat nu, bebentengi nu i nia a ayatan. Ka tinggapasen tanu i makanggula tanu sia ba atawa manggula tanu nia ba a pat timan ba nia ba, ka endu di tanu maurep sa kanu pidtalu nu Allahu Ta'ala a manga taw a gangalugi. Illalladzina amanu. Paganayan a di gangalugi a manga taw na pidtalu a amanu, su manga taw a balitiala sa kanu Allah. Ikaisa ba namba a di gangalugi a manga taw sa kanu uras antu a pidsapan nu Allahu Ta'ala i langun a manusia na gatagu sa kanu kalugian. Ya bu di tabia, tig u Allahu Ta'ala, na illalladzina amanu. Ya bu di tabia a di gangalugi, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na su manga taw a amanu, su manga taw a bamalitiala sa kanu Allah. Ngin nganin i pidtalu a manga taw a amanu? Ngin nganin i pidtalu a iman? Malingan tanu sa ta'rifan atawa maana na iman. Ya ba nia ba a manga taw a di gangalugi na su manga taw a amanu. Su manga taw a bamalitiala sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Su manga taw a balitialan nin i su Allahu Ta'ala na aden manga rasul nin, atawa ka aden manga rusul nin, aden manga sinugu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Su manga taw a amanu na balitialan nin i aden kitab u Allah. Aden manga kitab u Allahu Subhanahu wa Ta'ala pun sa langit. Su manga taw a balitiala sa kanu Allahu Ta'ala na ya nin ped a sipat na balitialan nin i aden gay a mauli. Endu manga taw ba nia ba a balitiala sa kanu Allahu Ta'ala na ya nin ped a sipat nilan na balitialan nin i qadar nilan, inukulan sa kanilan, takdiran sa kanilan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Balitialan nin su inukulan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanilan a magidsan pan i mawag endu mapia a ganat sa kanu Allahu Ta'ala na balitialan nin ba entu ba. Na namba i manga taw anan a amanu, bamalitiala sa kanu Allah. Balitialan nin su Allahu Ta'ala, balitialan nin i su Allahu Ta'ala a aden sinugu nin, balitialan nin su manga sinugu nu Allah, balitialan nin i su Allahu Ta'ala aden manga kitab nilan, aden kitab u Allah. Balitialan nilan i aden gay a mauli, balitialan nilan i aden qadar, balitialan nilan su inukulan sa lekanilan a magidsan i mawag endu mapia. Tumakap tanu sa ikadua a di gangalugi a tinabia nu Allah. Ikadua a di gangalugi sa kanu timpu bantu ba a waktul asr atawa udas a pidsapa nu Allahu Ta'ala a saben-sabenal sa kanu manusia lu ba na gatagu sa kalugian. Ikadua a di gangalugi na wa amilus salihat, su manga taw a penggalebek silan sa kanu galebekan a mapia. Su manga taw a penggalebek silan sa kanu galebekan a mapia. Mana bitiala tanu antu kagina madakel a benal i buntal a kanggalebek sa mapia. Ped den na kadtalu nengka bu sa mapia. Sa ped nengka na ped den ba entu ba sa kanu galebekan a mapia. Kadsambayang, kapuasa, kadsadaka. Katabang ka sa kanu pagali nengka a pakanasisita na galebek den ba entu ba a mapia. Na amengka masipat nengka i namba na insya Allah na maludep ka sa kanu manga taw a tinabia nu Allahu Ta'ala a di gangalugi sa kanu timpu antu a uras. Uras antu a pidsapa nu Allahu Ta'ala. Mangangkas a bitiala, ya ikatelu a di gangalugi a manga taw. Tinabia nu Allahu Ta'ala a manga taw a di gangalugi sa kanu timpu antu asr a pidsapa nu Allahu Ta'ala, langun a manusia lu ba na gangalugi. Bali ya nia ikatelu a nalabit sa kanu nia ayatan na watawasaw bil haqq. Su manga taw a pebpapangusiata sa bantang. Su manga taw a pebpapamandua sa ya nilan ipebpapamandua na bantang. Su manga taw a pedtatabanga sa kanu galebek a kambantang. Su manga taw a pebpapamandua sa bantang. Pembibitiala na ya nilan bitiala na bantang, dikena kalebutan. Dikena ya nilan pembitialan i kasupakan sa kanu Allah. Dikena ya nilan pembitialan i mawag, manga muharramat a bitiala. Ka ya nilan pembitialan na galebek. Ya nilan ipebpapangusiata, ya nilan ipebpapamandua na galebek a kambantang, galebek a bantang lu sa kanu Allahu Ta'ala. Na namba i ikatelu ba namba a di gangalugi, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tabia lu sa kanu ayatan antu a nauna i watawasaw bil haqq, kapebpapangusiata sa bantang, na di ba namba galugi sa kanu uras antu a pidsapa nu Allah i su manga manusia lu ba na gatagu silan sa kanu kalugian. Ya den ikapat, masiken ya den ba ilas, kagina ya mapia a kambitiala na mababa bu asal ka makatagu sa ginawa. Ya ikapat a tinabia nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a di gangalugi sa kanu timpu nu uras antu a pidsapa nu Allah na watawasaw bis sabr. Su manga taw a pebpapangusiata sa kadsabar. Su manga taw a pebpapamandua, pebpapamangusiata, pedtatabanga sa kanu galebek a kadsabar. Kadsabar a nia na telu timan i embalangan nin. Madakel i embalangan a kadsabar. Na nia ba, ikapat ba nia ba a tinabia nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a di gangalugi, na kadtatabanga, kapebpapangusiata sa kanu galebek a kadsabar. Ya nin upaman, manga Bangsamoro a tanan den mabagel i palitiaya nin sa kanu Allah. Upama ka aden problema na tagapedan nengka, na pangusiati ka sa kadsabar. Sabar ka suled ku, pagali ku, pamilia ku, sabar ka. Kagina nan na inukulan nu Allah. Kadar nengka nan a lu bun sa kanu Allah. Upama ka su manga tagapedan nengka ka pinatayan silan na ina, ama, atawa ka manga suled, na sabari ka ba entu ba. Pangindua ka su tagapedan nengka sa, tagapeda ku, sabar ka ka nan na inukulan nu Allah, takdiran nu Allahu Ta'ala. Upama ka su pagali nengka kamiskinan. Upama ka su pagali nengka ka kena gasut. Peda ka bu sa kanu kabaguyag. Mapasang i katatamanan nin, ay pangindua ka. U da den pakatabang ka lun a mapia, liu sa kuta atawa endaw den san a pegken, apia nengka u makatabang i pangusiati ka sa pidtalu a kadsabar. Suled ku pagali ku, sabar ka ka masela benal i balas u kadsabar lu sa kanu Allah. Upama ka miskinan su tagapeda nengka, su pamilia nengka, su dalem u pagubay nengka, pangusiati ka sa kadsabar. Ka nan na inukulan nu Allah. Serta na pantag sa kanu katatamanan u maginged sia sa dunia. Especially sa kanu manga taw a pamalitiaya sa kanu Allah, manga Muslim lu sa kanu Allahu Ta'ala. Amengka pantag sa kanu katatamanan sia sa dunia, na di ta bun gaid ilen i manga taw a manga kawasa. Di tanu ilen i entain nganin i pinakamapulu sa lekitanu i martaba nin. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya nin kadtalu sa kanu maana nu bitiala nin, na tig nin, ilay nu su entain nganin i pababa sa lekanu. Di nu pagilaya su entain nganin i pinakamapulu sa lekanu atawa mapulu sa lekanu. Ka entu ba i mapia a galebekan, ka endu di nu makapakanut su limu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina amengka ya nengka ilen i manga taw a aden kangagaga nin, manga taw a mapulu sa leka, manga taw a manga kawasa, ka seka ka miskinan ka, na anan tu na makasakutu ka. Anan tu na makandusa ka. Kagina madtalu nengka tig nengka nia den mambu a katatamanan, nia den mambu a uyag-uyag, sangat den i kapasang. Si Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani sa kanu kitab nin a Fathul Bari, Sharh Sahih Al-Bukhari, maitu bun si Ustadh Ad-Doktor Sulaiman Ar-Ruhaili, na ya nilan kadtalu sa kanu nia bitiala nu Rasulullah a ilay ka su entain nganin i pababa sa leka, di ka ya pagilaya su entain nganin i mapulu sa leka. Na amengka pantag sa kanu kaduduniai, pantag sia sa dunia, pantag sa katatamanan sia sa dunia, na ya ka ilaya na entain nganin i pababa sa leka. Di ka pagilaya entain nganin i mapulu sa leka, ka makadengki ka, makasakutu ka, makandusa ka lu sa kanu Allah. Ka anan tu na madtalu nengka i maitu ba i tig nengka nia den mambu a katatamanan, nia den mambu a ganggula, wal iyadhu billah. Ugaid tig i Ibnu Hajar Al-Asqalani, maitu bun si As-Sulaiman Ar-Ruhaili, Ustadh Ad-Doktor Sulaiman Ar-Ruhaili, na ya nilan kadtalu na amengka pantag sa kanu kaduduniai, afwan, pantag sa kanu kabagagama, pantag sa akhira, pantag sa kanu kabagel u gilek sa kanu Allah, kabagel u kabagagama, na ya ka ilay na entain nganin i pinakamapulu sa leka. Ka endu nengka mapaneleb entu ba, endu nengka madinggapas i makasaut ka lu ba, ka endu ka makakua sa balas a masela lu sa kanu Allah. Ya ka edsekeli na entain nganin i manga ina ama a aden manga wata nin a ulama. Ya ka edsekeli na entain nganin i aden su ina ama a aden manga wata nilan a nakalengag sa Qur'an, na entu ba i edsekeli ka. Ka lu ka makakua sa balas a mapia lu sa kanu Allah. Manga Bangsamoro a tanan den mabagel i palitiaya nin sa kanu Allah. Langun-langun na nalabit tanu ba entu ba, gemanat sa ledsuan, kadtatabanga sa kanu galebek a mapia, kadtatabanga sa kanu gilek sa kanu Allah. Kanggalebek sa kanu galebekan a mapia, kapalitiaya sa kanu Allah, kabapangusiatai sa ya ibapangusiata na bantang lu sa kanu Allah, kabapangusiata sa pidtalu a kasabar, na langun-langun na entu ba na galebek den ba entu ba tanan a mapia. Aya ipebputus sa kanu entu ba na dua timan. Ngin entu ba dua timan? Al-ikhlas wal mutaba'ah lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Langun antu ba na labit tanu ba antu ba na tanan den galebekan a mapia lu sa kanu Allah. Na ya ipebputus santu ba na dua timan, tu ba su sarat atawa shurut u katalima sa kanu amal u taw, katalima sa kanu galebek u taw, katalima nu Allahu Ta'ala. Ikaisa na amaingka pakangguniat ka atawa kapakagkahanda ka penggalebek sa mapia, na paikhlas ka. Sa ya pidtalu a kabaikhlas na ya nengka kapenggalebek sa kanu galebekan a simba sa kanu Allah, na para sa kanu Allahu Ta'ala, dikena pakitang tau, dikena para sa manusia. Ka para sa kanu Allahu Ta'ala na endu ka makakua sa pahala a mapia lu sa kanu Allah. Ikadua na al-mutaba'ah, kailangan na su langun nu galebek nengka na makaunut sa kanu pinggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makaunut sa kanu bitikan u inipangalintabun, ula-ula, pinggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka entu ba i sarat, shurut u katalima sa kanu amal u taw. Manga lusud sa tian sia sa kanu agama nu Allah. Masiken sia bu ba taman, kena ren ged tantu a mauget, kagina ya ren pinakamapia a kambitiala na mababa bu asal makatagu sa ginawa. Kagina ya tabi'a na manusia, ya alek a manusia, tabi'a u rabang a taken ku, da pedtalu nami, na amaingka sia ba sa Facebook ba nia ba, ka amaingka ya semagar i bitiala na agama Islam, muhadara al-Islamiyah, na kapokan a isa makikineg, ka tig nin ya ren mambu kauget. Namba i tabiat a manusia. Amaingka ya embitialan i agama nu Allahu Ta'ala na tig nin, sia ba sa Facebook na kapokan nin makikineg, kapokan nin milay, ka tig nin ya ren mambu kauget. Ugaid na amaingka ya semagar sia ba sa Facebook i galebekan a kasupakan sa kanu Allah, galebekan a kataringan, ya maitu na endaw ren san a galebekan a inisapal u Allahu Ta'ala, na kalinian nin ged makikineg. Na entu ba, bangindong ku i ginawa ku taman den sa lekanu a pakakineg sa kanu nia a bitiala, indua tanu sa kanu Allahu Ta'ala i katawfiqan tanu sa kanu malini tanu makikineg sa agama, endu kabensian tanu makikineg i galebekan a da katagan nin kataringan. Manga lusud sa tian sia sa kanu agama nu Allahu Ta'ala, upama ka aden sia nambitiala nami nakaustu sa kanu bitikan u agama nu Allah, Qur'an u Allah, hadith u Rasulullah, na entu na tawfiq u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upama men ka aden sia nalimban, na entu na manusia tanu bu, manusia nia na matagu sa kanu kalimbanan endu malipat. Upama ka aden sia kalimbanan, na mangeni tanu sa kanu ampun sa kanu Allahu Ta'ala, sa ampunen tanu nin endu ikalimu tanu nin. Endu upama ka aden sia da ged matautup, na aden bun sia manga tagapeda, manga ulama sa kanu nia ba a grupu, magidsan i nakagraduate sa marhala al-baccalaureus, endu marhala al-magister, endu marhala ad-doktor, pamandu kami nu upama ka aden sia di nami gasaut, upama ka aden sia di nami gatautup, na pamandu kami nu ka sekami na pedtalima kami sa bantang, pamandu kami nu di kami nu mapedtaray, masiken sia bu taman, mangeni tanu kanu Allahu Ta'ala i nia a kinatatabanga tanu, kinapamangagi tanu, na taliman nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, endu baluin nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu manga timbangan tanu, sia sa kanu manga timbangan tanu a manga mapia, ya ren masla na malimud tanu lu sa kanu surga nu Allahu Ta'ala, a Jannatul Firdaus, insya Allah. Bali, su manga tagapeda, babay mama a pakabatik sa kanu nia a programa, especially sa kanu manga estudyante sa kanu nia a grupu, gatawan ku, apia nin ka aden i di ku gailay i manga comment a nia, manga like a nia, na gatawan ku i madakel san a simalam, ugaid na di ku magaga mapedsatiman matia i manga salamu, endu manga endaw ren san a komento, ugaid na lan kun pangulima, pagibpeden ku i langun na medsalam atawa ka da pan medsalam, na sukran a benal sa lekanu a kabamakikineg, endu nia su sumpat u salamu, wa alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tu den ba su Sheikh tanu, mana si Sheikh Mujahid Abdul Manan, san sa Salis, sa kanu nia lagun. Uway, madakel i nia manga comment, bali di den mapamatia sa maya, importante na. Uway, nia wata minenggay salkanu, Sheikh a nia minenggay salkanu sa ilmu na matag maya kasela nin na matag sia pan taman sekanin sa wata sa maya. Kadtalu i wata ka da pun ma-20 sa maya i idad nin, ugaid na su ilmu na malu nakatantel bun den sa maya, bali, insya Allahu Ta'ala na makakikineg kanu bun sa manga ped a gay.